Aprangsi nili videos kelang ver mate Karbi Defense Official lapente Karbiang lorat doana phanta nilihin pen kardom lapente jahin nili non apor video kaselam labangke ajo baji plia polo jo nili sitame night duty sido nang litum theglong ta haipo nili duty do bomahut do bit amatsi nili nang litum aphan video bang selam pon igrong lo lapente labang so video nili ke upload ji bang ke anarlo ang si upload ji bon sitame nili labang so video kaselama bang ke non jo baji plia polo ajo tangte don marli etum labang so video long nili nang litum phan than pachini ponji abang ke pinang analam thedo bon sitame nili video pangching chia prang nili nang litum phan chuning rilo nang litum jongsi defense long ki dunji ning hang pik lapente defense long ke claim dun vegji lapente nang li inut defense long ning ke hang pik bang phu pulutang te la nili youtube channel subscribe dam ignon nang li lan so se defense related videos kelang long verji aphan lapente eson nili nang litum aphan chuning rilo ilitum karbi akhai la defense long kidunji aning hang pik pigatum dopik bon sitame la kithek the kachini ne matela selection process selection criteria la hai hoya phutha kachini ne dopik la sinang nitum la nili video sabang facebook along la pente whatsapp status along sitame nang litum share iktha la bangke nili hin pen nang litum aphan kachuning rilo tangte don marli atum video bangle tangcheng ponthulo nang ilitum chethanda mela ilitum karbi akhayatum defense along jumdun pik mate avedet puateng do ke do avi pupe along tina force along sitame ilitum karbi akhaitum do bon sitame jum pik nang litum sitame chinilo la ilitum karbi akhayatum abangke la defense along kidun aphai kompik tangte kupia potsi ilitum karbi akhayatum la defense along jumdun redlo pro tangte ilitum karbi akhayatum abangke kacipaduk un e kacipaning ding un e lapente kabor e lapente sacrifice pu ahormu kavidera joine nangli jongsi inut defense along ningke hang piga bang phu mate defense along kidun vegji pulutangte nangli kacipaduk kenang sot lapente nangli kabor i sitami kenang sot lapente nangli kacepaning ding pusitami kenang sot lapente nangli sacrifice sitami kenang sot tangki nili nangli tumphan labang so video lo angton la defense along kacepalong dun logjia phanangli ku ppc ke claim nangji lapente ason sitami nangli kabor i nangji lahai hoya phuthak nili nangli tumphan than pachini ponpo keceng silo nangli defense along kidun vegji protangte ning kacepaning ding lapente kacepaduk lapente kabor iya bang nangli ting ni nedet nangji lapente esonala militum la karbia khaya tumla non ove kimi risoi janga tum bangkela defense along kidunji aning ke hanga tum sitado lapente ajeha ka tum bangke nili thekdam long la jirpo jirpi pathong kolak kijui pangtar lapente la araki ahor mukichu lahai hoya natsi hung rong mate lahai hoya natsi interested pidun rong la puson protangte ilitum la karbia khailong bangke non ke wangjia bangke la defense along bangke aphai nangjum bompo tangte don mole tumke chengsilo nangli sacrifice kupi pilo plutangte nangli la nangli he malong nangli kacepaduk kupipilo pulutang tinili aka pregning je dam de nangli la defense along kidunji aputhak nangli adaprang ingting rim thur nangji la pente nangli practice dam nangji practice ke dam pura nangli time pass dam rong la pu bangi chokche nangli practice dam pamejang po nangninga klong pensi nangli practice nak po nili chipalong dun vegji next vacancy ke klang long bangke ne ta chipalong dun vegji pu laso nangning matha pen nangli la practice hud bangke nangli bor ipame nang po lapente kacepaning ding nangli batai si interview pidun lo bon sitami longdun dedet apor ka prek sitami nangli interview pidun lo bon sitami selection longdun dedet lapuson si nangli dambom po bon sitami nangli arta dotiga bangke nangli try dum bom non nangli experience abang nangli long ik ver po athema
patai si fair date pro tang te nangli masap so experience dopo next time afan bangke masap so nangli improve dopo lason thak thak si nangli longli tika bangke bor iver no chepaning ding igver non lapente kacepaduk nangli practice ahodala nangli keng so that nangli ri so that mate nangli la nangli phuso det la puson ta doji nangli practice ahut bon sitame la puson pusitame nangli hela ka practice abangke masap sosa tingni igri athema nangli pini jongsi ington koklo plotangte pinaba bangke nangli select igdugji la son thak thak si pinab jongsi ka select lo plotangte pinab sitame nangli sang ik kokpo pinab diga bang sitame nangli matha thulipo pinita sanglang pinab dik pena ko dam thupo la puson si nangli matha bompo nangli practice abangke improve avidet po tangti don marli atum nili aku nangli tum apan than pachini ponthu po nangli jong sila defense along ki claim dun vegji mate ning hang pik abang phu pro tangte nangli la nangli jir po jir pi atum pen ki jui pathong ko lak la pente time pass la hai hoi ahor mu abang ke nangli ning penamat si nangli matha thedet si akimeji athema lahai hui jong si nangli interested pirong pulutang te halapun nangli practice anar bangke nangli interest avidet po lapente matha thedet po tangte don marli atum nili lapuan ajo mate la baji plia por sitame nangli tum phana joini si nili video nang selam pilo lapente puthot nili nangli tum afan chuning ri thulo nangli tum jong si la nili YouTube channel along akimilang pulutang te la nili YouTube channel subscribe dam ikha lapente nangli jirpo jirpi tuma phan la Facebook along lapente WhatsApp along sitame share ikha lake nilihin pensi nangli tuma phan kachuning rilo tangte don marle tum domi thakme kardom karbiang long lapente kaddo kawe phanta jai hind